Hello friends song, haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hingke friends song, naidi oro, SSC Staff Selection Commission ni through twi tabuk kaisa notification phaimani SSC CGL hinwi. Hingke friends song, obono twi salaiano phaidi norok puila simi paithak jora naitongdi friends song. Hingke friends song, norokno tei kaisa samung jodi norok oro swkang jodi registration jodi khai tongmani tongo hingkai, norok omtwi login khainai oro registration riwi tei oro password riwi tei oro captcha number riwi login khai phano norok oro tei waisa kwtal khe apply khai mano. Hingke jara khe kwtal waisa phano khaijakya borok hingke direct link o thangwi nai registration o thangwi oro ma khainai. So friends song, omo hingke ang 23 December o naidi oro, omo o notification jehetu ang swkang no download khai tongkha, norokno oro twlangwi phunukgano, norok puila simi paithak jora naitongdi. So friends song, norokno tei kaisa koimung, jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal lai tongmani tongo hwnkha hwnkhe, chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khaina bell icon click khaina tapokdi. So phaidi hwnkhe friends song, ang je notification swkang oro download khai tongkha. So oro twlangwi phunukgano, norok puila simi paithak jora naitongdi. Friends song, ang norokno je PDF ni kok samani hingkai, hingke omo naidi oro, ang je date samani 23/12/2021, ha, hingke friends song, omo baliyakho tini 26 27 tarik hai, hingke friends song, naidi oro ang o video swkang no khaima kong hai phano ani time jora mayani bagwi ang khaimaya friends song. Oro naidi oro date for submission of online application hingke naidi oro 23/12/2021 ni siming chengwi 23/1/2022 jora. Hingke minimum friends song, oro 1 month hai jora rijak kha friends song, tei oboni last date hingke naidi oro. So friends song, ang obo o video swnammani hingke jebo nangkukmani simi sai rwmano, tei bad baki jodi norok bujiya hwnkhe, norok comment khai swngmano, hai khe ang description o PDF ni link ri rwmano, norok omtwi download khai phano naimano friends song. Hwnkhe friends song, obo puila twlangjaknai naitamo classification of post hwnkhe group B bai group C twlangjaknai oro friends song, naitamo omo hwnkhe jotono post ni name, name of the post. Hingke friends song, omo naidi oro 1 number tongo Assistant Audit Officer, omo twlangjaknai group B, age limit hingke naidi oro 18 ni simi 30 bosor jora, tai Indian Audit Account Department under CNAG. Hingke friends song, omo jotono omo hai Assistant Section Officer rok jotono twlangnai. Friends song, omo jotono kwbangma tongo, hingke norok obo nainani hinwi thangkha hingke belai video loknai, hingke ang jesuk ani jora tei ang jesuk pharinai o video chikon khainani. Hingke friends song, oro naidi oro tongo, oro totally post table tongo, oro naidi oro 36 ta sub inspector ni soho chengwi omo hingke group C o khobjakha Central Bureau of Narcotics. Naidi oro omo hingke 18 ni simi 27 bosor jora. So friends song, oro naidi oro 4 number hingke naidi oro norokni tamo tamo khaina nangnai, nationality, citizenship wngna nangnai oro apply khaina hingke 1 number o. Tei friends song, oro age limit ni kokno sana thangkha hingke naidi oro puila no sajak ang bo, haiphano oro tei waisa rijak tongo, borok kulak jehetu khaikha. 1 number tongo naidi oro candidate must have been born not earlier than naidi oro 2/5/1995 ni simi chengwi 1/1/2004. Oboni bisingo jara tong tongnai oro apply khai manai 1 number o. Hingke friends, oro naidi oro 2 number o 20 ni simi 30 bosor jora jara tong tongnai borok oro apply khai manai. 3 number, 4 number jotono omo hai mamang nai rijak friends song, norok obono nainai di. Tei friends song, oro category relaxation ni kokno sana thangkha khe naidi oro ST SC tei oro 5 bosor ni relaxation rijak tongo, tei OBC hingke 3 bosor, tei PWD unreserved, unreserved se omo, omo hingke 10, PWD unreserved omo hingke 10 years ni, tei PWD OBC 13, PWD ST SC hingke 15 bosor jora. Friends, omo borokno norok oro nai nai di, je bujiya rok, mane ang tabuk video short khainani thang tongo. Kisa chikon khe. So friends, chwng oro 8 number o tongo naidi oro essential education qualification hwnkhe naidi oro rijak bachelor degree from recognized university or institute, oro jara tong tongnai borok minimum no nangnai o qualification, tei naidi oro desirable qualification hwnkhe naidi oro minimum rijak. Hwnkhe jani jano mane bak qualification ni mane grade ri rijak officer rok, tamo bomo bwswk marks nangnai, tei bomo bwswk qualification nangnai, tamo degree khaijak, tamo degree khaijakya, jotono rijak tongo friends song. Friends song, tei kaisa nangkukmani kok hwnkhe abo naidi how to apply hwnkhe apply bahai khe khainai hwnkhe norok friends song naidi oro ssc.nic.in o website ni bisingtwi norok oro apply khai mano friends song. Google o thangwi norok oro omo hai hinwi search khai phaikha, khai kheno oro website o open wngwi thangnai. Hwnkhe friends song, tei kaisa nangkukmani abo 10 number hwnkhe naidi oro application fee hwnkhe 100 taka nangnai, tei ST SC omorok hwnkhe ekdom fee ekdom magwnang nai. Hwnkhe friends song, omono to ang swkangno sajak je window for application form correction o date ni bisingwi o date jora tei jara application khainai borokno omo correction wngnai, mane ki accept khaijaknai friends song borokni. Hwnkhe friends song, omo naidi oro center of examination naidi oro 12 number o. Hwnkhe chwng jehetu chwng North East, North East ni no nainai chwng friends song. North East, North East o naidi oro friends song, 5 number. 5 number tongo North Eastern Region NER. Hwnkhe oro tongo naidi oro Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland and Tripura. Friends song, naidi oro Tripura ni hwnkhe tongo oro Agartala o wngnai. Hwnkhe jani ja state ni kaisa capital omo hai gana gini oro wngnai. Hwnkhe friends song, naidi oro tei kaisa nangkukmani hwnkhe sem of tier 1 and tier 2 examination mane naidi oro subject tam tam phainai oro general intelligence and reasoning, B o phainai general awareness, tei C o phainai quantitative aptitude, English comprehensive, tei paper 1 o phainai naidi oro. Omo 100 number ni total 200 ni. Hwnkhe friends song, omo 25 25 ni phainai jotono. Hwnkhe omo time allowed rijak tongo, omo hwnkhe jebo reasoning omo rok romwi nai, total 1 hours, hwnkhe omo hwnkhe total 2 hours. So friends song, omo hwnkhe document, document o tamo tamo nangnai naidi oro, 1 number tongo Aadhaar card, print out, e-Aadhaar, hwnkhe voter ID card, driving license, PAN card, passport size ID card. To friends song, omo kisu kisu nango, kisu kisu khetre nangya. Hwnkhe friends song, omo hwnkhe jara ex serviceman rokni bagwi. So friends song, oro naidi tei kisa 16 number ni mode of selection tamo tamo nangnai. UR hwnkhe 30% mana nangnai, tei OBC, EWS omo hwnkhe 25%, tei others mane oro ST, ST rokbo khopjago, others bo hwnkhe omo hwnkhe 20 percentage ma hwnkhe no oro pass wngnai friends song. So friends song, oro tei kaisa jodi nangkukmani oro jara apply khaimani yagulo photo mane rwnai, photo upload khainai borokni naidi oro rijak tongo, omo hai khe bo wngglak, omo jotono omo hai rok wngglak, kisa kwrwi ri bari ri rok. Hwnkhe friends song, omo hai rok wngglak, hwnkhe oroni jotono se chakukmani hwnkhe omo. Omo hai khe jotono oro best accept khaijaknai friends song. To baksa baksa apply khaikha hwnkhe photo aswk mane kaham khe sijakya, tei signature ordek modek khe sijakya, oboni bagwi baksa baksa borokni registration omo accepted khaijakya, reject khaijago. Hwnkhe friends song, video bahai wngjak kha norok comment like khai sabai di friends song, tei jotono hambai yapharo. Aswk jora tini thakka video belai kok lokha haini bagwi.